Dünün içinden gün doğar, geçmişin orta yerinden gelecek koşar. Koşacak elbette. Roma döneminden bu yana nice medeniyetin tanığı olan bir bilgeyi andıran Bayburt Kalesi. Çoruh Vadisi'ndeki kayalıklara bağdaş kurmuş da medeniyetler kıyası yapar gibidir. Şehrin ortasında ve yolların kontrol noktasında eski hakimiyetini sürdürmektedir. Dış duvarlarındaki çinilerden dolayı Çinimaçin Kalesi adıyla da anıldığı söylenir. Şehir aniden bir yamacın dizi dibine kuruluvermenin samimiyetini andırıyor. Çeşitli dönemlere ait mezarlar arasında ölüme olduğu kadar ölümsüzlüğe de işaret eden, Anadolu'nun en erken örneklerinden 9. yüzyıla ait Dede Korkut Türbesi. Kesme taştan inşa edilmiş kümbette, Türk kültürünün önemli figürlerinden Dede Korkut istirahat etmektedir.
Saat kulesinde bulunan 4 ayrı saat de aynı zamanı göstermekte söz birliği etmişlerdir. 1924'ten bu yana Bayburt'un orta yerinde zaman bu dörtlünün ellerinde işlenmektedir. Rüzgara boynunu vermiş ekinler, dua için halkalanmış ağaçlar tarihe arkadaşlık etmekteler. Korgan Köprüsü, ayaklarının yorgunluğunu asırlardır başında beklediği Çoruh Nehri'nde dinlendirir. 13. yüzyıldan bu yana kemerlerinin altından iki iri gözle çağları ve nehrin çağıltısını gözlemekte. Hangi suyun beline hangi taş kemer bu kadar yakışmış olabilir ki? Suya düşen gölgesi de onun kadar gün görmüş müdür? Yapraklar ağaçların elleri ve buğdaylar toprağın küçük dilleri. Şehit Osman Şehitliği merkeze yakın yüksek bir tepede yer alır. Selçuklu döneminden yakın tarihe kadar şehitlerin istirahat tepesi olan şehitlikte iki kümbet bulunmaktadır. 13. yüzyılda Saltukoğulları tarafından yaptırıldığı ileri sürülen kesme taştan yapılmış türbe, yazılı kaynaklara göre Mengüç Gazi'nin kız kardeşine aittir. Buğday tarlalarında ekinler, rüzgarın bütün halleriyle sıkı arkadaşlık kurmuşa benziyor. Saruhan köyünün batısında yüksek bir tepeden bölgeye hükmetmeye devam eden Saruhan Kalesi. Erken demir çağdan beri vazifesinin başında durmakta.
keskin ışığıyla ekinleri biçiyor. Dışı sarı taştan, içi ahşaptan sevimli bir konut. Arazinin eğimine uygun olarak bahçe içine yerleştirilmiş, onu gören ziyaretçilerinin "Yuvamız bu ev olsa" diye iç geçirmelerini beklemekte. Kayaya oyulmuş bir şehirdir Aydıntepe yeraltı şehri. Daracık dehlizlerden, geçitlerden kıvrılarak geçmek ve sonra boş küplerle karşılaşmak ne zor. Geç Roma, erken Bizans dönemine ait şehir, birbirine bağlı odaların el ele vermesiyle koridorlara uzanır. Gözetleme delikleri, havalandırma bacaları ve su arklarının yanı sıra galeri yüksekliğinde savunma amaçlı kilit taşları ilgi çeker. Çeşmelerden asırlardır arınmak akar. Tertemiz olmak ve yeniden başlamak akar. Selçuklu döneminde kervansarayken camiye dönüştürülen Ulu Cami. Selçuklu tuğlalı cami tek minareli ve tek şerefelidir. Bitkisel motifli çini süslemelerine rağmen samimi yönelişi, odaklanmayı destekleyen bir sadelik içindedir. Yöreye özgü kesme sarı taşlarla inşa edilen Yakutiye Camii 20. yüzyıl başlarına aittir. Tek minare, tek şerefesiyle zamanı bildiren caminin mihrabı da oldukça sadedir. 16. yüzyıla tarihlenen Zahid Efendi Camii, gördüğü onarımlar sırasında yapının özgünlüğü bozulmuştur. İzleri kalır. İz sürecek serüvencileri bekler. Bayburt.